Okay, a fadar bhí tuairiscí na man na siúnta cúpla seachtrán hen maidir le riún in nád Éireann ag do pháirtí Aontú ionasca meach deis ag Shaoránagh dTuaisceart Éireann nó sa sé chundé vótáil i dToghcháin Uachtaránachta in Éireann. An féidir a intin dumba fadar níos mó faoin riún seo ag do pháirtí? Yeah, so tá bille a gin mar jaall deis a thuairt do gach Shaoránagh Éireannach atá na chonaí I dTuaisceart na tíre. Go mbeidh siad an bhóta a chaitheamh I dToghcháin Uachtaránachta an céad ceann eile. Agus saoligh gur féidir le duine ón Tuaisceart seasamh mar ionadaí sa Tóghcháin sin. Is féidir le duine os an Tuaisceart bheith ag feachtasaíocht son duine atá ag seasamh le haigh an Tóghcháin sin. Is féidir le duine ón Tuaisceart an Tóghcháin sin a bhuacant agus bheith ina Uachtarán ach fós ní féidir lo vóta chaitheamh son an Uachtarán. Agus an sampla is far mar jouler é sin nó Mary McAleese a bhí mar Uachtarán don tír seo bhí sin na Shaoránagh Tuaisceartaigh ach ní raibh sin an vóta chaitheamh ag an am agus tá sé sin do creite. So an bille tágaine tugann sé deis de sa Shaoránagh agus ag an bhomite tá 700,000 Shaoránagh Tuaisceart ag an bhomite. Agus de saoligh an méid sunna a bheith ann dá méid iad siúd in an vóta a chaitheamh sa céad Tóghcháin ile Éireannach ile Ileanda ó 1980. Agus imothuaimse tá sé sin go hintach agus an cuacht le haigh an bhille ahrú, like níl an cuacht sin I Westminster, níl an cuacht sin sa tionól sa Tuaisceart fiú, tá an cuacht sin I deacht lein agus mar I lámh na daoine. Bheith referan siúl, dá méach an bille seo ag dul tríd an dál, agus dá méach an mórmh na daoine ag vótáil son an referan sin bheith Tóghcháin ile Éireannach ann agus I mothuaimse, lá greenhar a bheith ann nuair darlóí sin. Okay, Teis a gom gur ghlacha leis do riún ag an dara céim roiin seachtain ó hin. An sílan tú ag an am céine le go bhfuil an réaltas daidhréir a faoid an bille? Tá an réaltas a caintí rud cosúla sin le fad an lá inis agus thuaigh an bille se tríd an Citizens Assembly bhí an cúpla bliain ó hin agus chur an réaltas an smaoinemh céine isteach I chlár an réaltas nuair a bhunú an réaltas seo. So now dúirt siad nach raibh siad chun bacha chur an bille seo is rud ionfach é sin ach fós uaireanta nuair nach bhfuil an réaltas chur bach ó scór nó rith éon bille uaireanta bíonn drugal orthú cabhair a thuairt don bille freisin agus mar zól dat bíonn mórmh ag an réaltas gach cuiste agus si céim an cuiste an céad céim eile tá ann le haigh an bille seo. So an dúshláán atá gine inis ná go mbeidh an cuiste ag tógáil an bille seo os a chóir agus go mbeidh siad san ag phlé agus mátá siad sás ag phlé agus vóta a chaitheamh by anna chance chur tríd an dál. Agus bhhailm go mbeidh sé seo déanta go luath mar ba cheart go mbeidh sé I bhaim I bhfad os cóir an céad Tóghcháin eile. Agus athróidh sé I mothuaimse sais cuasaí políochta an Oileán seo. Mar na ionadaí a bheith ag seasamh le haigh an céad Tóghcháin bheith orthú dul go dtí an Tuaisceart agus bheith feachtasaíocht ann, bheith orthú éisteacht le muintear an Tuaisceart, bheith smaointaí agus policy agus míon na Tuaisceartaí I gríolóir éon Tóghcháin eile sa tudcaí agus I mórm se freisin tá agla fina fáil agus fina géal faoi an bille seo. Tá siad aglach go mbeidh 600,000
sinners ag teach go dtí an céad toghcháin eile. Agus nach mai siad an éon toghcháin na bhuacans le fad an lá. Ach immerthm se dá méach toghcháin ann. Ná bheadh úna ort go méach beidir ceandas na éintachtóirí ag teach sa chóras freisin, agus bóta chaitheamh chun stoppa chuir le sin féin an siocháin sin na bhuacans. So cruthóidh sé sais dynamic nua I saoil na políochta go hiile Ileanda agus is rudí iontach é sin freisin. Agus freisin mátá fina géile agus fina fáil I géirí curl na cuid vótaí bheith churthú bhunú sa dTuaisceart freisin. So mátá sin féin Aontú na glasí people before prophet in an bheith ina forty Ileanda. Céim fan nach féidir le fina fáil agus fina géile sin I dhéanamh. Agus táimid ag dul sa tró sin, is léir ón na pobl breithne go bhfuil mór a bhean inis sa dTuaisceart I géirí éire Aontú, agus is léir go bhfuil mór of sa dTuaisceart freisin. So tá an tréin ag fágáil an stáisiún ach fós tá fina fáil agus fina géile ag seasamh an ádáin agus just ag fécinn rudí ag dul ará. Níl siad páirteach sa factus. Níl siad ag tamáint na gníomhí atá ag titim amach. Tá roiint aga an éitíim leat go bheadh sé go híntach dar lóid sé. Tá roiint aga le radio déanta gom le roiint blianta nuas le bhíce sé sin votes for Irish citizens abroad. An siúil tú a fada in Éireann go sé tábhachta idir jaú a dhéanamh idir Éireannig atá ina gcónaí ar Éireann na hÉireann agus Éireannig ina gcónaí thar lear. Féin sásta an bóta thuairsta éon shaoránagh atá ina gcónaí thar timpeall na cruinne. Ní faibe gom le sin na curbe. Ach ní anan shaoránagh atá na gcónaí I Johannesburg agus shaoránagh atá ina gcónaí I Nira. Ní anan duine atá na gcónaí I San Francisco agus duine atá na gcónaí ar Bóthar na Bháil. Ní anan duine atá na gcónaí I Sydney agus duine atá ina gcónaí in Oma. So cáimid sais idir jaú a dhéanamh as an bertacú, agus chun bheith cinnte an gédul síos be ceart go méid an ceart ag daoine sa dTuaisceart vóta chaitheamh sa céad toghcháin Uachtaránachta agus sin ban an ceart a thuair dóibh is druk rud é sin agus is rud like náb déon lothach tá I gceist chunéis sin I dhéanamh. Agus freisin bhí Bille ag Aontú ag géirí go mbeidh deis agus ceart ag gach feisir a parlamenta sa dTuaisceart si is tí sa dál bheith éisteach agus a bheith caint is tí sa dál. Ní bhóta chaitheamh mar ní bheith fina fáil agus fina géaltá le sinna dhéanamh a curbe. Ach fiú go mbeidh siad an speaking right to all is tí sa dál. Agus tá samplaí den nós sin le feiceáil I Parlamente thar timpeall na cruinne freisin. So an físetá ag Aontú ná tá an balla tá an teorann cosúla balla. Tá go leor bricí ann agus is féidir lenne anis na bricí a bhaint sios agus bheith ag obair lena chéile míntar na dTuaisceart agus míntar an dTuaisceart lena chéile chun go mbeidh rudí níos fearr dúine, serviceí níos fearr dúine agus go mbeidh an prósess agus níos fearr le haghaidh shaoránagh ag ar ceann den tír. Sular bheith referen fiú. Ní gá dúine fannacht go dtí an referen go dtí go mbeadh sais rudí buinte amach a gcuin ar an tró sin bhfuil is agat. Éitíim leat freisin go bheadh sé go híntach dá mbeadh feisirí tofa do Westminster ná si ná Éireann agus shaoránagh freisin. Bheadh sé anna casta dá mbeadh cead ag gach duine le pás Éireann ach timpeall na cruinne vótáil a dToghcháin Uachtaránachta Darren. Tuigim an airgóint agus éontaim leis go bhá go mbeadh shaoránagh a dTuaisceart na tíre a bheith le an vótáil i dToghcháin Uachtaránachta ach go páirsanta ag feiceáil timpeall na cruinne má áiríonn leis na milliún daoine
eile fiú daoine gan mór an sort ceangal le Éireann a bheith an bhótáil bheith sé sin beidir ceapan sé mír chuna ceapadh tú fa sin? Yeah, so it's féidir le teoir an na cur ar a méidíní tan. So dáméocht tú ag rá beceart go méid aon duine le sais fuil Éireannach vóta a chaitheamh sa dToghcháin sin. Ní fé like be beidir go mai fiban ag buint le sin. Agus féidir a rá aon duine le pass Éireannach atá na cónaí Harlar le haid beidir 25 bliain is féidir lo iad siúd a bheith in an vóta a chaitheamh sa dToghcháin. So, you know, it's féidir le laat shreen a chur ar a méidíní. Eintíon las, do méid beidir 3 nó chur 1 milliún daoine teachtasteach sa dToghcháin sin, sa tulcí. You know, ní bheadh sé sin cliste, mar beidir go méid an mórmh den na vótaí bheith caite istí sa dToghcháin sin ag teacht ó taobh an wit an tír. Agus, you know, I mo thuaimse ní bheadh sé sin fearálta beidir go méid distortion ann mar gheall ar tull na daoine tá na cónaí sa tír seo. But just rugby, you know, and just beidir an druggal atá ar fina fáil agus fina gheall mar gheall ar seo. Tá siad ag smíanamh ar sais maithas na bártaí hain, seachas ag smíanamh ar maithas an tír, agus beceart go méid siad a chur sais féidireachtaí an tír os cion a sais maithas hain. Agus bhálam sa go garóí siad le aontú an bille seo a chur i bhaim.